Amerika Birleşken Devletleri Keriç boğazı yanında halqara suvlarda ukrain gemilerine Rusiye tarafından yapılğan ücümni takbih eteler. Bunı Amerika Birleşken Devletleri mudafaa naziriniñ birinci muavini Lara Kuper Kıyivde keçirilgen ekinci Ukrain qadınlar forumında çıqış etkende bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Moskvanıñ böyle kibi areketleri halqara uquqnıñ açıq bozuluvıdır ve sadece Ukraina içün telükeli degildir. Russia's aggression is not simply a matter for Ukraine. Rusiyeniñ tecavuzı bu yalnız Ukrainanıñ probleması degil, bu bölge, Avropa, Amerika Birleşken Devletleri ve halqara nizamı içün büyük telükedir. Er kün Rusiye bütün dünya tınçlığını bozmaq içün propaganda ve sahte malümat qullana. Ukraina şarqındaki çatışma, işğal ve Qırımnıñ ilhaqına ıntıluvlar meselesinde Rusiyeniñ oyunlarına uymamaq kerekmiz.